çağrıştırıyor? Evet, bildiğiniz gibi bu fotoğraflar çeşitli doğal afetlere ait resimler. Doğa olayları sonucunda gerçekleşmelerinden dolayı bunlara doğal afetler diyoruz. Sel baskını, fırtına, tsunami, deprem bu afetlerin en önemlileridir. Doğal afetler çoğu zaman yıkımlarla ve ciddi kayıplarla sonuçlanır. Ülkemizde en çok rastlanan doğal afetlerden biri depremdir. Depremler yerin altındaki kırılmalardan kaynaklanan yer sarsıntılarıdır. Ülkemiz büyük bir fay hattı üzerinde yer almaktadır. Bu yüzden sık sık farklı büyüklüklerde depremler yaşanmaktadır. Daha önce de depremlerden ve zararlarından bahsetmiştik. Depremler önlenemez ama alınacak önlemlerle zararları en aza indirilebilir. Sağlam binalar yapmak depreme karşı alınacak ilk önlemdir. Bu konuda bütün dünyaya örnek olan Japonya, tıpkı ülkemiz gibi depremlerin çok sık yaşandığı bir ülkedir. Ancak sık yaşanan bu depremlere alışık olan ülke, bu konuda birçok önlem almıştır. Yaptıkları binalar oldukça sağlam ve depreme dayanıklıdır. Bu yüzden çok şiddetli depremlerde bile çok az can ve mal kaybı yaşanmaktadır. Türkiye'de en son 1999 yılında yaşanan depremde çok büyük can ve mal kayıpları yaşanmıştı. Ülke olarak bu depremden büyük dersler çıkardık. Ülkemizde depremle ilgili eğitim ve bilinçlendirme çalışmaları son yıllarda daha da yaygınlaşmıştır. Yapıların kontrolleri artmış ve daha sağlam binalar yapılmaya başlanmıştır. Bina yapılmadan önce arazi kontrol edilmekte ve zemin etüdü yapılmaktadır. Bu da yumuşak arazilere bina yapılmasını engellemektedir. Ayrıca deprem ve benzeri afet durumlarında arama ve kurtarma çalışmaları yapacak ekipler oluşturulmuştur. Ancak bu konuda hala büyük eksiklerimiz bulunmaktadır. Depremle ilgili cümleleri doğru ve yanlış olarak işaretleyelim. Doğal afetlerden bir diğeri de seldir. Sel, aşırı yağışlar sonucu yağış sularının yerleşim yerlerini basması sonucu oluşur. Bazı önlemler alınarak sel baskınlarında oluşacak zararlar azaltılabilir. Alçak alanlara veya dere kenarlarına ev veya bina yapılmamalıdır. Bu konuda insanlar bilgilendirilmelidir. Etkili araziler ağaçlandırılmalıdır. Ülkemizde aşırı yağış beklenen günlerde yetkili bilimler ve meteoroloji ekipleri tarafından sel baskını uyarıları yapılmaktadır. Bu uyarılar dikkate alındığı zaman can ve mal kaybını önleyecek tedbirler alınabilir. Fırtına da ülkemizde görülen doğal afetlerden biridir. Şiddetli fırtınalar için alınan önlemlerden biri de evlerin çatılarının sağlam yapılmasıdır. Fırtına tehlikesi olan yerler hava tahminleriyle takip edilebilir. Ayrıca ülkemizde fırtına tehlikesine karşı sığınaklar yapılmaktadır. Tsunami, ülkemizde görülen bir afet türü değildir. Daha çok okyanus kıyısında bulunan ülkelerde görülür.